Со, уни брац бас сес. Мокс ту бас? Уа. Du, Schatzi, derf ich di mol was frogen? Was denn? Du spielst doch jeden Tag gefühlt 3 Stunden Tetris uff d' Nacht. Mhm. Und was wundert di jetzt da? Na, ich moan grad. Kann des sei, dass du da übers Anfängerlevel noch net drüber hinweg bist? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.